بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أما بعد، يا إخواني يا أخواتي، أحييكم بتحية الإسلام وهي الخالدة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inna roduuwa'ya DBU diininkera baacho uno yine guruppe harunsaano ustaazootinkeno tamaarenkeno wo'munku Maganu salaamti ki'ne aana ikko yaanni sa'u lamalara lemiina saakki hadiisa la'ne sa'noommo. Techo mootichu yiiha ikkiro lemiina shoolki hadiisa qaxaro amaxxinummonte gedenni kuni jammarreemmosiya. Kayinni macca uutine'e macciishshe yeemmo'ne roduuwu. Hattoontilla lemiina shoolki hadiisi الحديث الرابع وعشرون عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل أنه قال: يا عبادي، إني حرمت ظلما على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي، كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي، كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي، كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي، إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي، إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك من عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. Roduuwa'ya, techo hadiisi shiimare seedarano dandaannona seedihano ikkiro dandaami geeshshinni haranse kae la''a dandeemmo la'na dandiineemmo. Mootichu yiiha ikkirona macca wotini ka'ine macciishshe yaa. Inna lemiina shoolki hadiisi mayaanno yitiniha ikkiro, roduuwa'ya, Abi Zarrin al-Gifaari yinannihu sahabichu lowoha ikkino sahabichi cooranna Gifaariya gobbasiiti woyim Gifaari yinanni gobbanni dayino daafira Abu Zarr al-Gifaari yine egenninoonnisihu yaa. Nabiyinke alayhi salaatu wassalaam ፊማ የርዊህ አን ረቢህ አዘ ወጀል mootichinkewiinni Allahawinni haffanze haa'ne co'noonni ikkino hadiisa kuni hadiisu masaratete hadiisal qudusete yinanni egenninannisiya. Hadiisal quduse yinannihu lafizesino ma'anasino mamii dagginote mootichuwi qaxxita dagginote ያ ሐዲስ ነበዊይ yineemmote ለምሳሌ ሐዲስ ነብይ yineemmohu lafzesi ነብዩ ባችን ikkanna ma'anasi ደግሞ አላህዊኒ dagginote ያ ቁርአኑና ሐዲሱል ቁዱሴ maati ልዩነቴሲ yitiniha ikkiro roduuwu ቁርአኑ lafze lafzeno ma'anano maganuwi ikkanna ቁርአኑ kayinni biwaasixatil jibriil jibriili አማካይነትኒቲ ሰይድንkewa አለይሂ ሰላቱ ወሰላም dayinohu ያ ቁርአን jibriili አማካይነትን ሐዲሱል ቁዱስ yineemmote ደግሞ lafzesino ma'anasino maganuwichinni dagginote ያ ቀጥታ mootichu nabiyyinkera egensiisinote ያ ልዩነትስ maati yitiniro lowo ልዩነት kiira dandiineemmo ለምሳሌ ቁርአና yinummoro mitte አያate harfe ቁርአና qara'ino manchi tonne ajire woy tonne hasana noosi yinummoro ቁርአኑ iso ikkanna hadiisul quduse qara'inohura tini ajire dafantaasi ቁርአኑ ሰላተ ሰገንዴሞte giddo iso qara'ne sagandeemmoha ikkanna hadiisul qudus ደግሞ ሰላቱሁ iso diqara'neemmo ቁርአኑ ውዱኡ ወይም ጀናባ heedheenanke qara'neemmokkiha ikkanna hadiisul qudus janaabano heedhuro qara'a dandiineemmoha ikkanno ልዩነት leeltanno'ne roduuwu ቁርአኑ ደግሞ ጅብሪል አማካይነት ነብይንkewa ነዘለሁ ሩሑ ልቁዱስ አላ ቀልቢከ አላህ ስብሓነሁ ወተዓላ ሩህ ልቁዱስ በጅብሪል አማካይነት ነብይንkewa dirrisinoha ikkanna lowo loworicho kiira dandiineemmo ያ ልዩነቴስ ሐዲሱል ቁዱስና ቁርአኑ ልዩነት ሐዲሱ ሸሪፍን ደግሞ ነብይንkewi አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሀሳብ maganu ikkitanna lafzesi insa insawinni fultinota ikkitinote ያ hatti ለምሳሌ ነቢዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ወማ የንጢቁ አኒል ሀዋ ኢን ሁወ ኢላ ወህዩን ዩሃ uminsawiinni woyim uminsa hedonni woyim uminsawiinni fushshine mittoricho nabiyyu alayhi salatu wasalam co'naari dino ya አላህ subhanahu wa ta'ala ቁርአኑ giddo ወህዬ asse egensiisinonsare woyim afisiisinonsareeti co'naahu ya hakkee kayinni co'ni yannara insa co'nayi coye maganu egensiisinonsa coye co'nanniha sahaba tsaafuhu maati yaamamanno hadiisa nawawiyyete yaamame egennamanno yaate shiimunni hakkee hadiisul qudus yinanni ልዩነት affinohu eega አቡ ዘር ልጊፋሪ ረዲየላሁ አንሁ maganu baxosina isi taarike eate isliminna easi ontikkiho isliminna eate Abu Dharr al-Ghifari ontikkiho ikkeete einohu ያ ለምሳሌ አንደኛ አቡበክር ኸዲጃ አልይ yinanna kiirranna kiirranna ontikkiha ikkinoho yitanno raayisi giddora e'nummoro ያ innaku hadiisira co'nani fiima yarwiihi an rabbihi azza wajalla mootichinkewiinni haffanjoonniha woyim haa'noonni ha ikkino hadiisi giddo kaanse co'nanni annahu nabiyyu alayhi salaatu wassalaam yino qaala አላህ subhanahu wa ta'ala yaanno ያ ያ ዒባዲ koo ane baariya ያ ሐርፉ ኒዳ woshshittote xirre Woshshitto ikkoricho woshshinanni wote woshshittotenni woshshinanni harfeeti yaa yaa ከተባለ yaa e'uro albaanni arawinyu qaali giddo badhee woshshitto heerasi egensiisanno yaa. Yaa cibaadii koo ane baarewote koo ane borojje yee Allah subhaanahu wa ta'aala woshshannonke yaa. Inni harramtu zulma ala nafsii Allah subhaanahu wa ta'aala ani ane aana zulmi assa haraame assoommo yaa Allah subhaanahu wa ta'aala. Inni harramtu zulman ala nafsii umi'ya ane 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 nafsi aana ani zulmete yinanniricho badalete yinanniricho manna goddaasate yinanni goddaasitto tenne ani ane aana maa assoommo haraame assoommo yaa Allah subhaanahu wa ta'aala. Inni harramtu zulman ala nafsi waja'altuhu baynakum muharram. Seekkitini macciishshe roduuwwu Ani ane aana zulmete yinanniricho umi'ya nafse aana haraame assoommo yii Allah subhaanahu wa ta'aala. Waja'altuhu baynakum muharrama ki'ne mereerono ki'ne ki'neneewa mimmito baddaltinanni ikki gede mimmitu mimmito goddaasaha ikki gede mimmitu mimmito baddalaa ikki gede ki'ne ki'neneewano ani haraame assoommo yaa Allah subhaanahu wa ta'aala. Allah haraame assino zulme loosaahu me'eho? Hanni heeshshitine la'e. Islaamu gobbaati woyim Arabete gobbaati yine la'neemmoti isliminnu hadiisu haraa doogonna noo manni loosaahu mittoho? Dimittoho roduuwu. Me''e me''e sarraatenyaati wi'litaahu? Damoozasi kaffala hoongeenna wi'lannohu me''eho? Me''e gude no giddo e'ne la'numma ikkiro roduuwu. Allah subhaanahu wa ta'aala ma yaanno? Inni harramtu zulman ala nafsi. Ani zulmete woyim baddalate yinanniricho ani ane nafsi aana irme assoommo yaa Allah subhaanahu wa ta'aala. Mittonka dibaddaleemmo yaa Allah subhaanahu wa ta'aala. Allah inna Allaha laa yuzlimu nnaas inna nnaasa yazlimuuna anfusahum. Allah subhaanahu wa ta'aala ma yaanno itini ikkiro roduuwa'ya Allah subhaanahu wa ta'aala manchu beetto dibaddaleemmo yaa Allah. Manchu beetti umisi umoso umisi umi isonoo badda'liro inji isi isonoo baddaliro inji ani kayinni manchu beetto dibaddaleemmo yaa Allah subhaanahu wa ta'aala. Seekkitine macciishshitini roduu isi isonoo baddaliro inji ani kayinni manchu beetto dibaddaleemmo. ይሄ halaali ነው፣ ይሄ haraami ነው lamenka leellishe agurinosi. Kuni jannatu doogooti, tini jahannamu doogooti leellishe agurinosi. Hakkuu gedensaanni mircuwaho isiho nabiyoote soonu Allah subhaanahu wa ta'aala kalaqa kae calla diagurinonke. Kalaqu gedensaanni hiissinkeya nabiyaato rusulla loworeeti soyino soono rusullanna nabiyaate ninke uminke qaalinni ninke uminke ቋንቋni toroggome tiraamanna Allah subhaanahu wa ta'aala hiissinotin ikkiro አዘጋጀ ነው ያ። ስለዚህ አላህ mittonka dibaddaleemmo ያ inna naasa anfusa inna naasa yazlimuuna anfusa mannu beetti mannu manni insa insaneewa badda'ituro inji ani mittonka dibaddaleemmo yaa waja'altuhu baynakum muharrama hakkee kayinni zulmete bidilete yinanniricho ki'ne aanano ani irme haraame assoommo yaa Allah subhaanahu wa ta'aala falaa tazaalamu ki'ne ki'neneewa mimmito baddaltinoonte yaa Allah subhaanahu wa ta'aala. Manchu beetti silxaanete yee manchu beetti duniyate yee rodoosi baddala yaa Duniyate xiqimira yee, duniyate afi'raarichira yee kae manchu beetti isi isonoo baddalanno. Allah subhaanahu wa ta'aala falaa tazaalamu, ki'ne ki'neneewa baddaltinoonte, mimmito mimmiti'nera baddaltinoonte yaa Allah subhaanahu wa ta'aala. Yaa ibaadii, koo ane baariyaa yee woshsha Allah subhaanahu wa ta'aala. Kullukum, wo'munku manni. Kuni kullukum yaanno wote mittonka bade digatisino. Kullukum daallu, wo'munku xamaamootaho yaa, wo'munku shokkaddaho yaa. Manchu beetti yaa ibaadi yaa mootichu yaa ibaadi ane borojje koo borojjoota'ya yee kae ninkenee marare ninkenee aarrise baachoe kibire'e yaa ibaadi ane borojje yee woshshanke Allah subhaanahu wa ta'ala. Kullukum daallu, wo'munku kayinni xamaamootaho shokkaddaho yaa ayi gatanna illaa man hadaytuhu, ani qaxxi assoommo manni callu gatanna tikikkilenyate doogora biddi assoommohu callu gatanna wo'munku shokkaddahonna xamaamoota yaa Allah subhaanahu wa ta'ala. Hakkura ma assa noo'ne? Mayiti gabba'aa'nehu? Xa'ma noo'ne. Fastahduuni ahadikum, qaxxitenya mangade woyim qaxxitenya doogo biddi asse''e, shokkimmatenni suwise''e yitine ka'ine mooticha'ne xa'midhe, ahadikum, ani suwiseemmo'ne yaa Allah subhaanahu wa ta'ala. Me''ehu hayi ninke giddo ani shokkashshoho, ani wonjalanyaho yee kae wonjalenkera kakkaanse ka'ne hashshano barrano wi'liyanno manni me''eho ninke giddo? Hanni ki'ne ki'neneewa fattashshe. Ati wonjale loosse wonjalekkira wi'lite egennootto barri me''e no? Allah mayaa noohe? Fastahduuni ahadikum, biddi asse tikikkilenya mangade mire woyim qaxxitenya qaxxi asse yitine huuccidhe ani qaxxi asseemmo'ne yaanna ninke kayi huucci'nanni hee'noommo xaa yannara roduu ki'nete yaa xaa nuti uurrishino Allah subhanahu wa ta'ala yaa ibaadi koo ane borojje woshsha Allah subhanahu wa ta'ala kullukum jaa'i'u, wo'munku hudiraammate, illaa man axa'amtuhu, ani itisoommo manni ka'a wo'munku hudidhineereeti yaa Allah subhanahu wa ta'ala. Fastaximuuni uximukum, itise''e yitine ka'ine ane xa'midhe ani itiseemmo'ne yaano Allah subhanahu wa ta'ala. Rizqi hooginohu itaare hooge minesi ofolle noo me'eho Allah xa'mire egenninoni? Xa'miraanohu no? Ninke kayinni woy mittu muyi hee'rinkero woy mitturichi hee'rinkero ko muyinke loonse inteemmo, loonse togo ikkineemmo yineemmohu minete ka'a wolu hanni ninke giddo Allahawa hige wo'munku hudiraammaho ani itisoommohu ka'ana itise yitine huuccidhe yaanna huucci'raanohu me'eho? Allaha huucci'no. Loosittohano ikkiro Allaha baraka uyikki mitturichi ikkaari dino yaa. Allaha baraka uuheha ikkiro shiimicurichiiti ikkaahehu yaa. Silezii diloosu bizaateetinna baraka Allaha aannohe gede huucci'ri Allaha. Itiseemmo'nena yaa Allah subhaanahu qaale einonke. Yaa ibaadi koo ane borojje kullukum aar, wo'munku ki'ne mullaataammoho, mullichaamoho yaa. Illaa man kasawtu, ani uddisoonsoommo manni ka'a wo'munku mullootamoho, mullichaamoho yaa Allah subhaanahu wa ta'ala. Minalbat zaahirete uduunne uddirara dandaa, iimaanunni mullicho ikkara dandaa. Diwe carqe aanaho tuqqa callate. Roduu, iimaane mageeshsha uddi'rino ko manchi mageeshsha Maganosi waajja mageeshshi iimaanu noosi yinanni uddano iimaanu uddano uddisiise yiiyye fastaqsim aksukum ane uddisiiseemmo'nena uddisiise yitine ka'ine mooticha'ne xa'midhe yaa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaa ibaadii koo ane borojje innakum ki'ne yaa tukhxi'uuna billeyli wannahaar barrano hashshano hashshano barrano suranyootaho affinaano ikko affinikkiino ikko ki'ne maati hawanyoota woyim soranyoota yaannonke Allah subhanahu wa ta'ala. Yaa ibaadi innakum tukhxi'uuna billeyli wannahaar hashshano barrano wonjali loossinanni hashshano barrano sodhinanniya hashshano barrano tasasattinanniya wa ana aghfiru dhunuba jamii'a ani kayinni wonjalete yinanniricho wo'mankaricho maareemmoya ninke ninke wonjale gedemma hashshanafi digalleemmo ninke kayinni Allah subhanahu wa ta'ala maaraanchonna mararaancho ikkino daafira geeshshi geeshsha ofoshshiishe noonkehu isooti seekkitine macciishshe koye haja asse tukhxi'uuna billeyli wannahaar mittu manchi hashsha wonjale barra wonjale loose hose hashsha tooba assa woyim hashsha wonjale loosiro barra tooba assa hattoori dino kayinni mayaanonke ki'ne hashshano barranooti wonjale loossinannihu hashshano barrano sodhinanniya wa ana aghfiru dhunuba jami'a ani kayinni wonjalete yinanniricho wo'mankaricho maareemmo ya Allah subhanahu wa ta'ala fastaghfiruni aghfiru lakum maare yitine xa'midhe yaano Allah woxe kaffalle diyiino'ne nde birre kaffalle togo maareemmo'ne yeemmero maa birre hiikki abbine kaffalleemmo yine shenteemmo kayinni koricho kaffalle diyiinonke Allah bicha mayinonke istighfaare asse anewa higge toobbatte ane widira higginiha ikkiro ani yee wonjale'ne wo'manta maareemmo yaano Allah subhanahu wa ta'ala mayara goxoo ati dika'a dihuucci'ra maganokki albakkiinni daanohu ramadaanaho me''eho mimmitu ledo giwamme hee'noommo me''eho qahamme hee'noommo me''eho mimmito hemmo hee'ninanni mimmito mimmitu ledo murraa hee'noommo manni me''eho hee'noommo ninke giddo hanni gottiyye kakka'e wonjale'nere istighfaare asse maganuwa higge tooba toobatte istighfaare asse Allah subhanahu wa ta'ala tooba cufanta gede toobate barrichi fa'namewe no waalchu fa'namewe no mayra ki'ne ki'neneewa cufi cufidhine kuni mootichu togo yaanna hadisul qudsi giddo togo yee huucca'na'ne yaa ibaadi yaanna ki'ne wonjeli'nere istighfaare assitine Allahu yaadikum yaa bicha wonjele'ya maare''e yiiyye ani maareemmo'ne yee Allah subhanahu wa ta'ala qaale eanno yaa yaa ibaadii koo ane borojje innakum ki'ne yaa Allah subhanahu wa lan tablughu durri fatadurruni lan tablughu darri fatadurruni ki'ne ane goddaanseemmo yitine ka'ine ane goddaassine daffina ya Allah subhanahu wa ta'ala hanni wo'munku manni magano godda'neemmo yee goddaase afaani diafa wo'munku manni magano xaqqa'meemmo yee kae xaqqame afaa diafa saggadi umikkira soomi umikkira tooba toobati umikkira istighfaare assiri umikkira maganoho mittoricho xaqqamate.